Questa burghesia scamosa, barria de aneddol, de prende al falsal, de nus collatrangheris, questa burghesia de homines con chi perrino, faghebaltes, implosos, ridittos, tunciosos. Questa burghesia obighetta, de ascendados nos e piogosos, custos avocados mattimannos, custas mastras cadruddas, custos dottores ben trifundados, custos artistas malefadados, custos vendiolos limusineris, custos pecuzzeris berrittados, custos púpulos craviones, custos magistrados sonnigosos y disaccorados, custos isquelfiones de sacrestia, custos quelveddos irreginados, istrintos de lácanas e malaidosos, custas caras de gulu che son si spigiu lughente de custa burghesia cane dei selzu muntonalzu de custa città de mia, de Nugoro, da esa banda de ghie, penitenzia de peleada, bidu beul meda de atteral vias.